Kite kasih setengah harta kita. Setengah harta? Iya dong. Kebanyakan kali. Iya bang, yang penting si Mia sembuh. Mukanya cantik, nikah sama orang kaya, dapat warisan ya, balik modal. Jangan-jangan lu nikahin gue gara-gara gue orang kaya, terus nanti lu mau ngambil harta gue juga lagi. Ups, ketahuan deh. Enggak, itu kan kalau abang duluan dipanggil. Tukang arang, bayar sewa kontrak rumah lu. Iya Nyonya Umi, kita belum punya duit. Waduh, gampang banget jawabannya, nggak punya duit. Emang lu kira bangun ini pakai bubur ayam, pakai semen, pakai kayu? Bayar tukangnya? Bubur ayam. Gue kontrakin ke lu supaya balik modal. Ini sekarang udah 3 bulan. Ya, kalau 3 bulan jarinya kayak begini. Nah. Jari siapa? Jari Nyonya. Nah. 3. Itu 4-nya. Kelebihan. Kelebihannya. 3 bulan. Sekarang lu harus bayar. Iya, Nyonya Umi. Nya lagi jualan areng. Untungnya dikit, cukup buat makan. Ayah aja udah nggak sekolah. Peliharaan ayam udah pada mati. Sumur kering. Aduh, sedih banget sih ceritanya. Aku boleh nangis gak? Yang kayak gini jangan dikasihanin. Kalau lu berdua gak mau bayar, gua rubuhin rumah. Maaf, Centeng, bisa diulang kalimatnya? Kalau dia nggak mau bayar, bener? Kita rubuhin rumahnya. Bukan rumah saya. Kalau dirubuhin rugi dong, siapa yang mau bangun? Biar dia yang berdua yang ngebangun. Dia berkontrakan aja kagak bisa, apalagi bangun rumah. Biasa aja, nggak usah ngegas ngomongnya. Lagian punya ide boten-boten amat. Ya lagi emosi mah wajar marah-marah. Ya udah sih nggak usah ngegas. Stop, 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 stop. Pengang, tau nggak? Udah kencang-kencang banget suara sarapan toa. Lagian kasihan dia Nyonya, noh lihat giginya sampai pada hitam, dibentaknya sama dia. Gimana kalau dibentak mah jadi pucet, jadi hitam. Emang gigi saya kayak gini, beli odol aja kagak cukup. Iya, kita kalau nggak ada lauk makan areng. Hah? Makan areng? Emang enak areng dimakan? Enak, kadang arengnya suka dikasih sambal balado, dicampur daging sapi impor, terus dikasih sayur hidroponik. Waduh, mewah banget makannya. Enakan dia makannya. Kita aja makan bareng kucing. Ih, kucingnya muntah lagi. Nah itu ada duit buat makanan mewah. Kan dikasih sama orang kaya yang dermawan, baik hati, tidak sombong, suka menolong orang. Hidung minimalis. Nggak usah pakai segala nyindir-nyindir. Oke, gini aja. Saya kasih waktu 1 kali 24 bulan. Kalau nggak bisa bayar, keluar dari ini rumah. Ya, 24 jam. Kalau 24 bulan, 2 tahun jadinya. Nah, tadi saya emang ngomong apaan? 24 bulan. Berarti 2 tahun dong. Salah itu. Siapa saya? Nyonya. Maaf deh. Iya deh, pokoknya jangan lupa ya, bayar. Kalau lu berdua nggak mau bayar, gue yang bayar. Lah, ngapa jadi begitu? Heh, daripada lu bayarin utang dia, mendingan lu bayarin utang gue. Ada lagi nih utang-utangan. Nah, banyak banget utang. Udah, jangan lupa dibayar. Ayo, kita jalan, kipasin. Kita nagih ke tempat yang lain. Banyak banget orang yang ngutang. Ah, udah. Bunganya pada kagak bisa bayar. Ngapain lagi sih, Nya? Yang dikipasin badannya dong. Masa kondenya? Konde Nyonya ngebul. Lagian Nyonya marah-marah mulu sih, jadi berasap kan? Jawab aja lo kayak anak lagi ujian. Jalan, kipasin lagi. Gimana nih, Nya? Kita belum ada duit. Nya, Alinya mana? Alinya udah ke lapangan tuh duluan. Oh iya, bilangin ya, kalau dia menang taruhan, suruh bayarin kontrakan. Hah? Kan kata Emang nggak boleh taruhan. Oh iya, Nya lupa. Ya ampun! Mia, ngapain duduk di mari malam-malam begini, ha? Cuman duduk doang, Nya. Buang duduk, tibang duduk. Abang! Abang! Apaan sih? Orang lagi enak-enak bangun ditidurin. Tidur dibangunin. Bangun ditidurin. Tidur dibangunin. Itu maksudnya. Ini bagaimana sih, Bang? Ayo capek, Bang. Capek banget ngelilingin kampung, nagihin utang sampai malam begini. Abang biarin anak duduk di luar. Ntar kalau sampai diolok-olok sama warga bagaimana, Bang? Malu. Ini untung warga kagak ada yang lewat nih. Tahu, Bang. Kita juga capek, Bang. Tiap pintu kita ketok-ketokin. Mana nggak ada yang beli lagi. Kita nagih utang, bukan jadi sales. Oh, iya. Mana abang tahu kalau ini anak ngejogrok kesini. Orang abang lagi bobo cantik di dalam. Hah? Udah, masuk lo. Tibang duduk di teras doang, Nya. Kalau emak lu bilangin jangan ngejawab terus. Udah tau emak lu kalau marah hidungnya mancung kayak Pinocchio. Shh, diem aja udah. Nah, udah masuk. Udah, masuk. Nyonya, Tuan, mohon maaf nih sebelumnya ya. Kalau punya anak itu nggak boleh dijelek-jelekin. Meskipun dia punya kekurangan, tetap harus dibanggain. Yang begini nih, yang begini. Mau nanya. Iya. Udah punya anak belum? Belum. Ntar nih lu rasain kalau punya anak, bentukannya kayak semut bagaimana? Ayo kasih gula biar manis. Itu kalau semut. Beda lagi sama anak aye. Kalau anak aye kan itu bulunya pada banyak banget. Kalau cuma kumis tipis kalau ngapa? Ini sampai sekujur ininya nih bewokan. Emang penyebabnya apa sih bisa kayak gitu? Ini pas aye hamil, dia ke hutan. Terus dia ketemu sama monyet, dia lempar monyetnya. Jadi deh begitu. Nyonya, maaf, telunjuknya geser dikit. Iya, maksudnya ke sono. Terus menurut lo bagaimana nih biar si Mia bisa sembuh? Saya pikir dulu. Nemu. Dapat. Saya punya ide. Ada. Gimana kalau kita bikin sayembara? Sayembara apaan tuh? Itu loh orang yang suka jalan-jalan jauh. Itu pengembara. Sayembara apaan? Sayembara nih, kita kumpulin orang-orang kampung. Barang siapa yang bisa menyembuhkan anak nyonya, langsung nyonya kasih hadiah. Setelah saya pikir, panjang kali lebar hasilnya luas. Aye nimbang berapa kilo? Dan Aye memutuskan. Mutusin apa? Mutusin hubungan kerja sama lo. Jangan dong. Ya aja lagian. Nah, siapa yang bisa nyembuhin Mia? Nah. Kita kasih setengah harta kita. Hah? Setengah harta? Iya dong. Kebanyakan kali. Ya bang, yang penting si Mia sembuh. Mukanya cantik, nikah sama orang kaya, dapat warisan ya, balik modal. Jangan-jangan lu nikahin gue gara-gara gue orang kaya, terus nanti lu mau ngambil harta gue juga lagi. Ups, ketahuan deh. Enggak, itu kan kalau abang duluan dipanggil. Kalau lu duluan dipanggil? Iya dapat juga. Ayo kebagian nggak nya? Ntar lu bakal dapet bagian nih. Dapet ya? Kalau dia duluan ya. Kita bagi tiga. Asik. Ayo kebagian. Kebagian. Udah deh. Pokoknya malam ini juga lu kasih tahu keluarga-warga bikin sayembara buat si Mia. Oke. Jalan. Outpermek kemana tadi? Sana. Hei warga. Oi. Terima kasih sudah mau berkumpul. Sesaat lagi majikan saya akan memberikan pengumuman dalam bahasa Thailand. Susah, bahasa Indonesia aja. Silakan. Hai para warga kampung sekalian, saya akan memberikan pengumuman yang sangat genting. Penting, kalau genting tuh keadaan gawat. Kalau genting itu yang di atas. Genteng. Ketan hitam. Selanjutnya pengumumannya akan disampaikan oleh istri saya. Oke. Mungkin kalian di sini udah pada tahu kalau anak aye si Mia punya kelainan. Banyak bulu di mukanya, tangannya, di kakinya. Saya nggak tutupin. Aye ikhlas. Ikhlas dunia akhirat. Tapi lainnya Warga, mohon maaf, majikan saya kebanyakan makan emping ya. Abang, abang. Barang siapa yang bisa menyembuhkan penyakit anak saya Mia dan menghilangkan segala bulu di wajahnya dan tubuhnya, akan kuberikan hadiah. Todeng, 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 todeng. Todeng, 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 todeng. Terima kasih backsoundnya. Kami akan berikan setengah harta kami dibayar tunai. Cepat kalian cari tabib yang bisa menyembuhkannya. Sekian, kami keluarga paling kaya di kampung ini pamit undur diri. Thank you guys, love you. Ayo kita masuk. Areng, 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 areng. Areng bermutu, tahan lama, bisa dibakar seharian. Jangan lebay. Arang. Pok, ada arang putih kagak? Perasaan di mana-mana arang warnanya hitam dah, Pok. Ada tau, Mpok, yang model baru. Itu kamper kali, Pok. Ya udah deh. Ayo beli satu ya arangnya, tapi kagak pedes. Dah si Empo bisa aja dikira gado-gado. Yaudah. Saya beli satu. Kesian banget loh, mirip. Mas. Iya, Nyak. Mia, lo mau pisang nggak? Iya ada nih, mau nggak? Nyak, bentar ya, Nyak. Wah, si Mia bulunya makin banyak kayak bulu kemoceng. Ya! Kalian jahat, kalian nakal. Pergi sana. Bang Ali juga ngapain sih ikutan ngeledekin? Ada yang mau jadi pahlawan di sini. Sopai deh lo. Beda banget sama abangnya. Lo mau belain dia? Iya, emang kenapa? Kalian itu nggak boleh ngeledekin. Kalian itu harus menyayangi satu sama lain. Wah, ada buluran nih. Nasihatin kita. Semua bubar. Ali juga. Balik, bakar kayu, biar jadi arang buat besok. Lihat tuh, Mianya nangis. Emang cengeng, mau diapain lagi? Ayo, kita pergi. Yuk. Udah Mia, nggak usah sedih. Mereka udah pergi kok. Makasih ya Imas. Ayah pengen main, tapi ayah nggak punya teman. Mulai hari ini, Imas jadi teman Mia. Makasih ya Imas. Ya udah, sono temenin, biarnya aja yang jualan. Ciusnya, nggak apa-apa. Iya benar, nggak apa-apa. Ah, ya udah. Yuk Mia. Yuk. Ngapain sih, Nyak? Si Imas sama Mia dikasih main, ntar kena kutuk gimana si Imas? Jangan begitu. Mia kan juga makhluk Tuhan yang perlu teman. Nya Babe lagi ke kota. Nya Babe aye malu kalau aye dilihat ame warga kampung. Aye hidung pesek nggak malu tuh. Lah, pesek mah bukan aib. Ini muka sama tangan aye berbulu semua. Berarti lo sekarang nggak sekolah? Kagak. Kalau gue sih nggak sekolah karena nggak punya duit. Lah lu walaupun punya uang tapi nggak sekolah. Aye mah mending jadi orang miskin dah tapi bahagia. Daripada punya orang tua kaya tapi sengsara. Mulai hari ini Aye jadi teman Mia ye. Nyak, minum obat dulu nih, Nyak. Nyak kan lagi sakit. Iya, Imas. Dadanya sakit, tapi besok juga sembuh kok. Nyak, besoknya di rumah aja ya. Biar Imas aja yang nyari kayu bakar di hutan. Kasihan kamu, Imas. Kalau aja babe lu masih hidup, nasib lu gak bakalan kayak gini. Nyak, Nyak gak boleh sedih. Nyak pasti sehat kok. Assalamualaikum. Udah mau maghrib baru pulang. Kagak takut apa digondol kolong wewe? Ya, kalong wewe. Kalong wewe mah kalau ketemu Ali cium tangannya. Cium tangan? Emang abang kakaknya kalong wewe? Ih, kakak lo juga. Lo udah makan, Li? Udahnya, tadi dikasih sama orang yang hajatan. Makanannya enak-enak loh, Nyak. Ada rendang, ada ayam goreng. Pokoknya mantep deh, Nyak. Wah, enak banget tuh. Kita nggak dibagi nih. Gimana mau bagi? Kita aja makannya aja berebutan. Bang, abang itu kalau lagi makan enak, ingat-ingat sama aye, sama Nyak. Ini juga Nyak kan lagi sakit. Udah. Besok Ali temenin Imas ya ke hutan buat cari kayu bakar. Nyak, emang Nyak kagak bosen apa jualan arang mulu? Terus jualan apa? Kan banyak, Nyak. Properti bisa, rumah bisa, hotel bisa, apartemen bisa. Bang, besok ke warung beli otak-otak ya, Bang. Tuh otak-otak bakal apaan? Abang makan tuh otak-otaknya banyak, biar otaknya nambah dikit. Yang buatan-buatan aja kali, Bang. Masanya disuruh jual properti, rumah, Jual arang aja belum tentu laku. Kan cuman usul. Seksi banget. Nya pegel ya? Sini, Mas pijitin. Abang, bantuin ngapa cari kayu bakar? Ntar, abang mau nyari ayam dulu. Li, apa? Entuh, apa? Tuh, entuh apaan? Ayamnya, mana? Tuh, tuh. Ayo kita kejar, kita kejar. Aduh. Imas malah ngalangin nih. Aduh. Bantuin. Aduh. Mana tuh tadi ayamnya? Abang bagaimana sih? Kan abang ikut ke hutan buat bantuin aye cari kayu bakar. Kenapa kejar ayam? Dengerin ya. Lu cari kayu bakar buat apaan? Buat bikin arang kan? Terus arang dijual kan? Arang dijual dapat duit kan? Duit bisa beli makanan kan? Jadi sama aja. Tuh. Cari kayu bakar sama cari ayam hutan sama-sama buat makan. Mancung. Tahu bulat digoreng dadakan. Itu ranting kayu di depan mata. Kumpulin, pungut, jual, jadi duit. Ini malah kejar yang belum pasti. Ya namanya juga usaha. Yaudah nih, sekarang bantuin. Bang. Apa? Bang. Apa? Nih, Bang. Lah. Kemana? Kelinci, kau ngapain di sini? Dewekan baik. Lagi galau ye? Aduh, kakinya luka. Awas, kelinci jadi-jadian. Emang ini kelinci jadi-jadian? Jadi kesayangan aye. Ayo kita pulang. Iya. Nya. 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 Lihat nih, Imas bawa apa? Wah, kamu dapat dari mana? Dari hutan. Kakinya luka. Ya udah, cepet kamu obatin ya. Terus kamu kasih makan, di dapur ada wortel. Iya. Oh iya, jangan lupa ya sisain buat Bang Ali. Iya, Nya. Set dah. Dikasih wortel bekas kelinci. Ya, kesian. Makan sayuran bekas kelinci. Diem lu. Mending gua makan wortel daripada lu makan temen. Pergi lu. Udah, walaupun kita orang susah, punya makanan yang bisa dibagi, kita harus tetap berbagi. Nya, nanti kelincinya boleh ya tidur bareng sama aku? Boleh. Rawat tuh yang benar. Nanti kalau kamu udah gemuk, aku bikin lauk makananku. Hehehe. Jangan pernah nyentuh kelinciku. Galak amat. Cici, Aye pengen banget dah sembuhin Mia sahabat Aye. Aye kasihan sama Mia, tubuhnya penuh bulu gitu, kayak sunggokong. Imas, tidur. Udah malam. Iya, Nya. Aye lagi kepikiran sama Mia. Ngapain sih mikirin orang lain? Mikirin hidup sendiri aja susah. Abang jangan gitu, kagak ada pedulinya sama sekali. Nyak babenya aja begitu sama kita. Kagak ada baik-baiknya. Bukan berarti orang kagak baik sama kita kagak baik sama mereka. Udah deh, pada tidur. Jangan lupa baca doa ya. Iya. Arang-arang, arang bermutu. Beli satu dapat satu, beli dua dapat dua, beli tiga juga dapat tiga. Aduh, capek. Dari pagi belum laku. Ya Tuhan, semoga dagangan ayah habis. Supaya ayah bisa membeli obat untuk Enya. Imas, Imas, Imas. Peri? Kamu peri biru ya? Tergantung sih. Kalau aku pakai baju warna biru, aku disebut peri biru. Tapi kalau aku pakai baju warna kuning ya aku disebut peri kuning. Aku juga peri. Peri apa? Prihatin. Peri cantik sekali. Sepatunya gaul lagi. Beli di mana? Oh, ini aku waktu jalan-jalan ke Korea. Belinya di sana? Enggak, di Mangga 2. Oh iya, aku mau kasih hadiah untuk kamu. Karena kamu anak baik, kamu telah menolong kelinci aku. Kelinci? Kelinci yang ada di rumah kamu itu kelinci aku. Aku mau dikasih hadiah apa? Voucher belanja? Tiket pesawat? Apa itu, Pri? Ini adalah arang emas. Arang emas? Iya, tapi itu bukan arang emas biasa. Gunanya, kalau arang itu diusapkan ke wajah, wajah kita akan cantik. Maksudnya? Tapi kalau arang itu diusapkan ke rambut, rambut kita akan berkilau seperti iklan sampo. Arang itu bisa menyembuhkan berbagai macam penyakit. Berarti ibuku bisa sembuh dong. Yang penting kamu berdoa. Terima kasih, Peri. Ya udah, aku mau pergi dulu ya. Peri mau kemana? Mau ke Mangga 2 lagi, shopping-shopping. Peri! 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 Si Mas lagi molor. Iya. Woi! Kabur. Kembalikan! Kembalikan! Woi, gak usah gangguin adik ayah.